Soy el profesor Vacaciones Smith. Hola, soy Matías. ¿Qué tal? Soy Doña Chicha. Hola, soy Lunita. Los invito a ver el Corazón del Bosque. Es un espectáculo para toda la familia. Los invitamos a todos a que vengan a ver el Corazón del Bosque. En el teatro. Allí hay algo muy interesante. Para todos los chicos. Vengan al Corazón del Bosque y descubran lo que yo ya he descubierto. ¿Saben a dónde? A esta dirección que aparece en pantalla. Podés sacar tus entradas. En la dirección que está ahí abajo. Vacaciones de invierno. Vacaciones Smith los espera, niñitos. Te esperamos.